Valur Lýðsson hlaut 14 ára fangelsisdóm í Landsrétti í dag fyrir að bana bróður sínum. Það er tvöfalt þyngri refsing en héraðsdómur dæmdi. Fjármálaráðherra segir að það megi velta því fyrir sér hvernig samskipti Isavia ætlar að eiga við skulduga viðskiptamenn í framtíðinni. Hvorki hann né samgönguráðherra gera athugasemdir við afgreiðslu félagsins á skuldum WOW. Mannskæður fellibylur skall á austurströnd Indlands í dag. Umtalsverð röskun varð á samgöngum og talsverð eyðilegging blasir við. Björk Guðmundsdóttir heldur 8 tónleika í nýju tónleikahúsi í New York á næstu 30 dögum. Tugir íslenskra listamanna koma fram með henni. Hatari lagði af stað til Ísraels eldsnemma í morgun ásamt fylgdarliði. Stemming, spenningur og stress einkenna andrúmsloftið í hópnum. Gott kvöld. Landsréttur dæmdi Val Lýðsson bónda að Gýjarhóli 2 í Biskupstungum í 14 ára fangelsi fyrir manndráp í dag. Þar með þyngdi Landsréttur dóm héraðsdóms um helming. Valur varð bróður sínum Ragnari Lýðssyni að bana á Gýjarhóli páskana í fyrra. Héraðsdómur Suðurlands dæmdi Val í 7 ára fangelsi. Fyrir héraðsdómi sagðist Valur ekkert muna eftir atburðum næturinnar vegna ölvunar en neitaði að hafa haft ásetningum að bana bróður sínum. Valur var ekki viðstaddur dómsuppkvaðningu í dag. Það sem að málið skipti í þessum dómi var að héraðsdómur hafði sakvelt fyrir aðra málskan 218 sem felur í sér sem sagt, að ákærði hafa haft ásetning til líkamsárásar en ekki til þeirra afleiðinga að bróður hans lést. En hann var ákærður fyrir 211 sem felur í sér ásetning til líkamsárásar í því skyni að svipta mann lífi. Og það er niðurstaðan að það eru þetta fyrsta sem að refsingin er þyngd í samræmi við það. Þannig að aðal kröfu ákæruvaldsins, það er fallist á hana? Það er fallist á hana, já. Og refsingin sýnist mér vera bara ágætlega skynsamleg. Jón Þór Ólafsson, lektor við lagadeild Háskóla Íslands. Hvers vegna er svona mikil munur á dómi héraðsdóms og hæstaréttar, á Landsréttar? Það er í sjálfu sér einföld skýring á því. Í héraði var ekki talið sannað að verknaða stundu, að ákærði hafi haft ásetning til þess að bana. En Landsrétti eftir heildar yfirferði yfir gögnin og svona að því með virðist mjög góðan rökstuðning að þá er komist að þeirri niðurstöðu að hann hafi haft ásetning til þess að svipta hann lífi. Þegar að gamla kerfi var og það var áfrið að beint til hæstaréttar, hefði verið mögulegt að rétturinn hefði þyngt eða tvöfalda refsinguna? Já, það voru svona aðrar reglur sem að giltu ef að þetta sneri að raunni framburði endum að framburði vitna. Þá var oftalega bara málinu vísa eftir heim í hérað til endurskoðunar í því skyni. En með þessu og þessari millilegalausu málsmeðferða þá er hægt að endurskoða þetta sem sagt þennan framburði vitna og hvað málsins með ítalegum hætti. En hvað þýðir svona mismunur á milli í dómstiga? Mismunir á dómstiga getur verið eðlilegur en það er mjög sjaldgæft í málum það sem reynir á manndráp af ásetningi að það sé svona veigamikill munur á milli dómstigina. Það er ekki sem sagt óþekkt að raunin að þetta snýri náttúrulega alltaf sönnunaratriðum en að því er varðar ákvörðun refsingar að þessu leiti þá skýrist hún á þessu tvennu. Hvað var raunin að sanna? Fyrir hvaða brot var dæmt? Það vekur athygli að venjulega er dæmt í 16 ára fangelsisvist en hér erum bara 14 ár. Er einhver skýring á þessum? Já, við getum sagt það að megin reglan í síðari tíði að dómaframkvæmd hafi verið sú að það er orðin full fram með manndrápsbrotur að það var 16 ára fangelsi. En það er kannski svolítið erfitt að lesa það út úr dómnum að því að það eru tiltekna nokkrar refsi ákvörðunar ástæðu sem eru til þyngingar en það vantar svolítið umfjöllunum hvers vegna refsingin með dómaframkvæmdina var ekki 14 ára fangelsi. Það getur verið til að mynda hár aldur viðkomandi en það er ekki hægt að lesa það út úr dómnum í sjálfu sér. Í þessu tilfelli er forsendur til þess að sækja áfrýjunarleyfi til Hæstaréttar?
Já, það náttúrulega möguleiki og í ljósi þess að og svona miða við reynsluna þá og miða við þennan mun sem á milli sem sagt í niðurstöðunni að þeir varðar sönnun að þá kann það nú að vera að ákærði muni freista þess en náttúrulega Hæstiréttur hefur mjög strangur að veita áfrýjunarleyfi þannig að það óvíst hvort að það muni skila árangri. Jón Þórðarson, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Bæði fjármálaráðherra og samgönguráðherra taka skýringarstjórnenda Isavia á mikilli skuldasöfnun WOW air við félagið góðar og gildar. Talið að skuld WOW air við Isavia sé tæplega 2 milljarðar króna. Sem kunnugt kyrrsetti Isavia eina af vélum sem WOW hafði á leigu til tryggingarskuldinni. Héraðsdómur Reykjaness úrskurðaði í gær að kyrrsetningin hafi verið heimil en sagði einnig að það væri bara til tryggingarskuld sem tengdist þessari tilteknu vél eða 87 milljónum króna. Fjármálaráðherra segir ekki sitt að meta hvort eðlilegt hafi verið að hleypa WOW í slíka skuld, heldur félagsins sem rekið sé á viðskiptalegum forsendum. Mér finnst þér að hafa fært gild rök fyrir því, hvernig á því máli var tekið að sem sagt, grípa til þessara ráðstafana sem að kynntar hafa verið. Bjarni minnir á að Isavia sé sjálfstætt fyrirtæki og rekið fyrir sjálfsaflafé þótt það sé í eigu ríkisins. Það segir stjórnendur Isavia hafa staðið frammi fyrir erfiðri ákvörðun hvort þetta gefa WOW möguleika á að reyna ljúka fjármögnun félagsins. Úr vondu hafi verið að ráða og auðvelt sé að vera vitur eftir á. Þá sé heldur ekki sjálfgefið að tjónið verði eins mikið og talað hefur verið Hins vegar má alveg velta því fyrir sér og sérstaklega held ég að það eigi við eftir að við fáum endanlega niðurstöðu í þessum lagalega ágreiningi sem er uppi. Með hvaða hætti félagið ætti til lengri tíma að haga samskiptum við viðskiptamenn sína sérstaklega hvað varðar vanskil. Var forstjóri Isavia látinn fara vegna þessa máls? Nei, ég hef ekki haft neinar upplýsingar en það. Isavia opinbert fyrirtæki í eigu ríkisins en starfar sjálfstætt á grundvelli alþjóðlegra innlendra laga og eins og fram hefur komið hjá þeim þá taka þeir allar sínar ákvarðanir á viðskiptalegum grunni og þar af leiðandi hef ég ekki haft neinar athugasemdir við þær ákvarðanir. Isavia hefur áfrýjað úrskurði héraðsdóms vegna kyrrsetningar þotuna sem WOW var með á leigu. Isavia telur dóminn ekki í samræmi við lög og vilja löggjafans. Standi úrskurður héraðsdóms raski það í grundvallar atriðum þeim forsendum sem gjaldtaka félagsins sé byggð á. Sveinbjörn Indriðarsson, starfandi forstjóri Isavia, segir í tilkynningu að þetta geti haft neikvæð áhrif á íslenska ferðaþjónustu. Oddur Ástráðsson, lögmaður ALC sem á umræta þotu, sagði í samtali við fréttastofu að umbjóðendur hans standi við tilboð sitt að greiða Isavia þá skuld sem að fallið hefur til vegna þotunar. Talið að sjö hið minnsta séu látin á Indlandi eftir yfirrið fellibyljarins Fani. Milljónum var gert að yfirgefa heimili sína á svæðum sem að urðu illa úti í fellibyl fyrir tveimur áratugum. Vindhraðin komst í hátt í 60 metra á sekundu þegar fellibylurinn Fani náði landi í borginni Puri í Orissa-fylki í austurhluta Indlands í dag. Pálmatré flugu í loft upp, raflínur slitnuðu, fjarskiptasamband rofnaði. And extensive damage to thatched houses and mud houses. Partial damage to old and pakka buildings. Disruption of power and telecommunication lines. It can also impact the rail and road traffic and also air traffic for some time. Umtalsverðar tafir urðu á samgöngum bæði í lofti og á láði. 20 ár eru síðan 10.000 manns létust þegar fellibylur reið yfir Orissa. Yfirvöld fyrirskipuðu því 5 milljónum íbúa þar að yfirgefa heimili sín. Sama fyrirskipun býður þeirra sem búa á hættusvæðum í Bangladesh, þangað sem fellibylurinn tekur nú stefnuna. Forysta iðnaðarmannafélaganna er sammála að stytting vinnuvikunnar sé helsti styrkur ný undirritaðs kjarasamnings iðnaðarmanna og Samtaka atvinnulífsins. Formaður félags Hársnyrtisveina segir að samningurinn marki tímamót. Samningurinn tekur til 13.000 félagsmanna í þessum félögum. Það er markvert að núna búið að semja fyrir 9 af hverjum 10 starfsmönnum á almennum vinnumarkaði
og fyrir tvo af hverjum þremur starfsmönnum á vinnumarkaðnum í heildsinni. Kjarasamningur iðnaðarmanna er byggður á lífskjarasamningnum sem starfsgreinasambandið og verslunarmenn undirrituðu fyrir mánuði. Í honum eru sömu krónutölu hækkanir. Hækkun taxta á samningstímanum er 90.000 krónur en almenn hækkun 68.000. Þá er kveðið á sama hagvaxtarauka og gildistíminn rúmlega 3 ár. Forysta verkalýðsfélaganna sammála að stytting vinnuvikunnar sé helsti kostur samninganna. Við erum að stytta dagvinnutímann. Tökum líka upp refsiálag fyrir langa yfirvinnu. Ég held að þetta eftir að koma okkar mönnum sem minna yfirleitt langa vinnudag mjög vel. Við lok samningstímans geta starfsmenn kosið að stytta vinnuvikuna í 36 stundir og 15 mínútur án samþykkis frá vinnuveitandanum. Þetta ákvæði ekki í lífskjarasamningnum. Til að þetta sé hægt þarf fólk að vera tilbúið að gefa frá sér kaffitímana. Þetta er klárlega tímamóta samningur og ég tel að þetta sé samningur sem að svalar bara þörfum bara nýrra kynslaðar og ungra kynslaðar. Nú kemur svona aðeins aukin sveigjaleiki í það að fara að búa til þetta rými til að geta verið með fjölskyldinni sinni. Yfirvinnu verður skipt upp í 2 þrep frá næstu áramótum. Niðurstaða atkvæðagreiðslu félaganna á að liggja fyrir 22. maí. Hvernig heldur að félagsmenn þínir taki í samninginn? Það verða sjálfsagt eitthvað skipta skoðanir mynda til að byrja með en það er mín bjargfasta trú að við erum að gera góðan samning. Heldur hann verði samþykktur? Það allir er rétt að vona. Alþingi samþykkti í dag frumvarp heilbrigðisráðherra þungunarrof að lokinni annarri umræðu. Samkvæmt frumvarpinu verður heimilt að rjúfa þungun konu að hennar beiðinni til loka 22. viku þungunar. Afar ólík sjónarmið tókust á í umræðunni enda er málið viðkvæmt. Farið var fram á nafnakall þegar greitt voru atkvæði heimild til þungunarrofs til loka 22. viku og var það samþykkt með 36 atkvæðum gegn 10. 8 þingmenn sjálfstæðisflokks og framsóknar sátu hjá. 104 árum eftir að við tókum upp kosningarétt kvenna erum við að greiða hér atkvæði sjálfsforræði kvenna yfir eigin líkama. Í dag greiðum við atkvæðum eitt stærsta kvenfrelsismálið sem komið hefur fyrir þetta þing á þessari öld. En ég stöldra við þennan þröskuld sem í 4. grein frumvarpsins sem 22 vikur. Og það þess vegna sem að ég get ekki hér á eftir greitt atkvæði með þeirri grein en ég styð hins vegar frumvarpið að öðru leiti. Þetta snýst einstaklingsfrelsi, þetta snýst frelsi konunnar fyrir að ráða eigin líkama, eigin lífi, eigin tilfinningum og eigin framtíð. Þá vera hlutverk stjórnvalda að tryggja bestu fáanlegu mæðravernd og efnahagslegar og félagslegar aðstæður sem hvetja konur til að standa með lífinu. Lífinu sem Guð gaf og hefur heitið okkur að blessa. Hreiðar Hermannsson, hótelstjóri á Strakta hóteli, er hættur við að stofna íslenskt lággjaldaflugfélag. Gjaldmiðillinn, vextirnir og launin vegi þar þungt. Hann segist þó ekki hættur við að reyna að fjölga flugsætum til og frá landinu. Frá gjaldþroti VÁ hefur Hreiðar unnið að því að stofna nýtt félag og hafa fyrrverandi starfsmenn VÁ verið með honum í þeirri vinnu. Það er komið niðurstaði það, hún konna bara svona eða upp úr hátíðinu og það er búið að fara mjög grondið yfir þau mál. Og niðurstaðan er svo að það er ekki forsvaranlegt að reyna slíkan rekstur. Já, maður getur ekki prestir þetta fyrir fjárfestum. Þar með er það náttúrulega búið í þessari útfærslu. Hreiðar segir að þar vegi nokkur atrið þyngst eins og íslenska krónan, vextir hér á landi og hárra launakostnaður sem og erfið samkeppnisstaða við stór flugfélög sem geti keypt eða leigt flugvélar á mun hagstæðari kjörum. Þrátt fyrir það segist hann alls ekki hættur að reyna að auka framboð á flugsætum til og frá landinu. Það eru svona bara marga leiðir í því sem að maður getur svona ekki neitt sagt fyrir að skoða þennan og það tekur náttúrulega miklu lengri tíma þegar komið á það stig. Hann segist einungis að fengi jákvæð við brögð við þessum þreifingum, ýmsir hafi verið reiðubúin að leggja fram hlutafjárloforð og flugvélafyrirtæki Evrópu hafi verið tilbúin til að sinna ýmsum breytingum á vélum í stað hlutafjár. Hann segist þakklátur þeim sem unnið hafa með honum. Ég er enga megin hættur og svo bara sé hverju vilja halda áfram með mér með annað módel. Forstjóri Umhverfisstofnunar gagnrýndi orð neytenda plast í páskaeggjum á ársfundi stofnunarinnar í dag. Hún segir að það ætti ekki að þurfa að fá forseta Íslands og umhverfisráðherra til þess að tína upp rusl.
Megin þema er bara þetta einfaldlega. Morgundagurinn er nær en þig grunar. Við erum að vísa til þess að árið 2030 það er eiginlega bara næstu því á morgun og við þurfum að grípa til aðgera strax. Erindi Kristínar Lindu og ársfundi Umhverfisstofnunar bar yfirskriftina bara seinni tíma vandamál. Þar vísaði hún til nýlegrar fréttar RÚF plast inn í páskaeggjum. Í fréttinni lét neytandi sem varð á vegi fréttastofu þau orð falla að hún pældi ekkert í kolefnis fótspori páskaeggja, það væri bara seinni tíma vandamál. Dóttir mín, 18 ára gömul, sagði bara, hún var alveg brjáluð, hún var svo reið, að því að henni fannst við vera að segja við hana, við ætlum að halda áfram að neyta eins og við erum að gera í dag. Það verður seinni tíma vandamál, það er mitt vandamál að finna út í hvernig við erum að leysa úr þessu vandamáli. Kristín Linda lagði í ávarpi sínu áherslu á að sá úrgangur sem verður til verði minnkaður mikið og að sá úrgangur sem þó fellur til verði endurnýttur. Hún fagnar sérstaklega því mikla plokk átaki sem hefur verið að undanförnu. Við eigum kannski ekki að nota umhverfisráðherra og forseta Ísland í það að tína rusli upp eftir okkur. Við eigum auðvitað að passa að það fari á rétta staði. Á meðal fyrirlesar á fundunum var forstjóri Umhverfisstofnunar Írlands en hún fjallaði mikinn árangur sem náðst hefur þar í landi í hvers konar umhverfismálum sem hún segir að skipti miklu máli bæði fyrir umhverfið en ekki síður efnahag þjóða. I suppose the main message I would say is really about looking to see what are the opportunities here in Iceland to be better with the resources. What are the opportunities to save water, energy, waste, and ultimately not only is that good for the circular economy, but the broader greenhouse gas emissions, the sustainability of how we live. So that would be my key message. Og meira umhverfi okkar, Akureyri Kollafirði var friðlýst í dag. Í einni eru mikilvæg varplönd sjófugla, ekki síst lunda og þau eru í bráðri hættu að mati náttúrufræðistofnunar. Akureyri er 6,6 hektarar og liggur norðaustan við Seltjarnarnes. Friðlýstasvæðið er þó mun stærra og nær til 207 hektara til hafsbotns og grunnsævis umhverfis eina. Akureyri er í eigu Reykjavíkur og var samið við borgina umsjón í einni. Í Akurey verpa ýmsir sjófuglar eins og sílamáfur, æðarfugl og teista, auk lundans sem er lang algengastur. Lundin er skilgreindur sem fuglategund í bráðri hættu á válista Náttúrufræðistofnunar Íslands. Lundin er í kröppum dansi og það er ýmsar ástæði fyrir því, meðal annars breytingar á fæðu sem að má að öllum líkindum rekja til loftslagsbreytinga. Það eru gríðarlega mikla breytingar að verða í hafinu í kringum landið sem að hefur áhrif á ekki síst sjófuglastofnana. Og það er mjög mikilvægt að við grípum til aðgerða til varnar þeim eins og hægt er. Friðlýsing Akureyjar er hluti af átaki umhverfisráðuneytisins í friðlýsingum. Meðal annars er unnið að friðun svæða í verndarflokki rammaáætlunar, svæða á náttúruverndaráætlunum og svæða sem er undir álagi vegna ferðamanna. Við erum að skoða núna tillögur frá Náttúrufræðistofnun Íslands, umhverfisstofnun og ráðuneytið. Þar sem að er verið einmitt að horfa til fuglasvæða sem að mikilvægt er að vernda og við munum væntanlega sjá einhverjar tillögur koma inn á Alþingi það í haust eða næsta vetur. Íslenski Eurovision-hópurinn, liðsmenn Hatara og starfsfólk RÚF hittust við útvarpshúsið eldsnemma í morgun og hófu ferðalag sitt til Tel Aviv í Ísrael þar sem að söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva verður í ár. Við erum lögð af stað, ferðalagið er hafið, Hatari á leið til Ísrael til að keppa í Eurovision 2019. Það er mikil stemning og gleði í hópnum og fólk ætlar að gera sitt besta. Langudagur framundan, flug hérna til London eftir nokkrar mínútur og svo er ferðinni heitið áleiðis til Tel Aviv. Það sem lendur eru á staðatíma á miðnætti í kvöld. Hvernig líður ykkur núna? Bara bærilega, það er spenningur, það er stress, það er togstreita en hérna við ætlum bara að taka þetta allt samkvæmt á áætlun. Ég verð að spyrja ykkur þessi rauðu gleraugu og gallana. Farið aðeins yfir útlitið á hópnum? Þetta er náttúrulega bara ákveðin landsliðskeppni í fróðusnakki og við fylgjum því sterkt til leiks með ólympíu búningum. Hvernig hefur þú upplifað svona stemninguna í kringum okkur í ár? Hún er bara búin að vera rosalega góð. Það er bara svo gaman á leiðinni núna allir að segja gangi ykkur vel flugmaðurinn í þetta flugvél Æsland er og allir einhvern veginn að segja nú er ég svo spennt fyrir þessu, nú er ég svo spenntur fyrir þessu, nú fyrst erum við með alvöru atriði og eitthvað svona þannig að það er svo gott að finna þessa stemningu. Nú verður hoppað upp í vél til Tel Aviv og hvað svo?
Við lendum þar á miðnætti í Tel Aviv og þar munu einhverju fjölmiðlar bíða okkar líka. Þannig að það er það sem bíður okkar í kvöld í Tel Aviv og mér skilst að Hatari verði þar með yfirlýsingu. Það verður athyglisvert. Er einhver möguleiki á einhverju uppákomu að þau dragi ykkur úr keppni eða ykkur verður vísað úr keppni eitthvað slíkt? Við erum ekki tilbúnir að svara því eins og stendur. Meira af tónlist, tugir íslenska listamanna að koma fram á áttatónleikum Bjarkar Guðmundsdóttur í New York í næsta mánuði. Björk segir að þetta verði vönduðustu og margbrotnustu tónleikar hennar frá upphafi. Tónleikarnir verði nýrri listamiðstöði New York sem heitir The Shed en tónleikar Bjarkar marka opnun húsins. Fyrstu tónleikarnir verða á mánudaginn og þeir síðustu verða 1. júní. Uppselt er á alla tónleikana en 1200 manns komast á hverja þeirra. Í yfirlýsingu sem Björk sendi frá sér vegna tónleikana segir hún að þetta verði hennar vönduðustu tónleikar frá upphafi, þar sem hið órafmagnað og stafræna taka höndum saman. Yfirskrift tónleikana er Cornucopia. Fjöldi listamanna kemur fram með Björk á tónleikunum, margir þeirra íslenskir. Þar á meðal er flautuseptettinn Vibra og Hamrahlíðarkórinn sem verður skipaður 50 söngurum. Íslensk stjórnvöld styrkja ferðalag kórsins 5 milljónir króna. Við erum að styrkja Hamrahlíðarkórinn sem er að fara að taka þátt í mjög umfangsmiklu verkefni með Björk Guðmundsdóttur. Og þetta verður mikil landkynning og hún er að styðjast við kórinn og þetta er samstarf sem hefur átt sér stað í talsverðan tíma og ég held að þetta verði alveg stórglæsilegt hjá kórnum. En hvers vegna ríkið að styrkja tónleika hjá henni? Vegna þess að ríkið styrkir oft menningatengda atburði og við höfum verið að gera það í mörg ár. Við teljum að þessi viðburður sé þess eðlis og sé þess virði að styrkja og teljum að þetta muni koma mjög vel út fyrir alla aðila málsins. Mikil leynd hvílir við tónleikunum og sem dæmi má nefna að fréttastofa fékk ekki leyfi til þess að mynda æfingu hjá Hamrahlíðarkórnum áður en hann fór til New York en kórinn hélt utan í dag. Leikarar í stjörnustríðismyndunum hafa í dag minnst leikarans Peter Mayhew sem að lék Chewbacca í 5 Star Wars myndum. Mayhew lést á þriðjudag 74 ára að aldri. He didn't set out to be an actor. He was an orderly in a hospital. Breski leikarinn Peter Mayhew glímdi lengi við heilsubrest. Hann var 218 cm á hæð og þótti smellpassa í hlutverk Chewbacca eða Loðins sem kom fyrst fram í fyrstu stjörnustríðismyndinni. Vákurinn hávaxni var hægri hönd Hans Solo sem leikinn var af Harrison Ford. Ford er meðal þeirra sem myndist Mayhews í dag og sagðist hafa elskað þennan vin sinn. Og það gerðu fleiri frá vetrarbrautinni í óra fjarlægð. What was so remarkable about him was his spirit and his kindness and his gentleness was so close to what a Wookiee is. Mayhew kom síðast fram í stjörnustríðismyndinni The Force Awakens sem kom út árið 2015. Hann helgaði líf sitt síðustu ár góðgerðastörfum víða heim. Veður loftþrýstingu fer hækkandi yfir landinu og benda spár til þess að veður einkennist af rólegheitum næstu daga. Vissulega verður þó gjólan bæði stíf og köld norðaustanlands á morgun, skrifar Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og það er Haukur Harðarsson sem að verður með íþróttirnar í kvöld. Fylkir hafði betur gegn Keflavík í nýliðaslagi fyrst umferð úrvalsdeildar kvenna í fótbolta þegar liðin mættust í Árbæ í gær. Reykjavík CrossFit Championship hófst í dag en er að ræða langstærsta CrossFit mót sem haldið hefur verið hér á landi. Og bandaríkjamaðurinn Kevin Capers er handleggsbrotinn og leikur öllum líkindum ekki með ÍR í oddaleikum Íslandsmeistaratitil karla í körfubolt gegn KR annað kvöld. Helstu atriði fréttanna í kvöld, Valur Lýðsson hlaut 14 ára fangelsisdóm í Landsrétti í dag fyrir að bana bróður sínum. Það er tvöfalt þyngri refsing en héraðsdómur dæmdi. Fjármálaráðherra segir að það megi velta því fyrir sér hvernig samskipti Isavia ætlar að eiga við skuldu að viðskiptamenn í framtíðinni. Hvorki hann né samgönguráðherra gera athugasemdir við afgreiðslu félagsins á skuldum WOW.
Mannskæður fellibylur skall á austurströnd Indlands í dag. Umtalsverð röskun varð á samgöngum og talsverð eyðilegging blasir við. Hattari lagði af stað til Ísraels eldsnemma í morgun ásamt fylgdarliði. Stemming, spenningur og stress einkenna andrúmsloftið í hópnum. Þessu er að ljúka. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Alltaf á rúv.is. Verðið sæl og njótið helgarinnar.